Ngisacela ukubingelela kakhulu abalendo bamangutubane. Into engicela ukuthi ngikhulume ngayo namhlanje ukuvuswa kwenhlahla phezulu kwakho. Makukhulunywa ngenhlahla kusuke kukhulunywa ngento wena owaphuma uyifumbethe. Masikhuluma ngenhlahla sisuke sikhuluma ngento edinga ukuthi ivuswe kuwena. Inhlahla kuyenzeka ukuthi yena ubuzalwe nayo, kodwa mase ukuthi ngenxa zabantu abanenhliziyo ezibukhuni mase beyayicindezela phezulu kwakho leyo nhlahla leyo ingasakhona ukuthi iphakame noma isebenze noma ivele. Yabo, inhlahla ifanana nento eyithalente lakho owaphiwa lona uNkulunkulu namathonga. Manje into engikhuluma ngayo la ukuvuswa kwayo. Yabo, ma uzovusa yona kumelaphi wendabuko noma uzocela ukuthi akubhekele yona ukuthi ngabe ibhajwe kuphi lenhlahla. Yabo, lapho uma iqala ukuthintwa inhlahla yakho kufanele kuqale ukuthintwa into ebizwa ngokuthiwa ilithonga phezulu kwakho noma eyingilozi phezulu kwakho. Ngoba okunye okusamele sikhulume ngakho, akekho umuntu ongenabo abantu abadala, kodwa kuya ngokuthi labantu abadala beze bakumbathele ini. Yabo, akekho umuntu ongenabo abantu abadala, akekho futhi umuntu ongenayo imimoya. Yabo, ngoba imimoya yiyo evikela abantu ezintweni. Yabo, mase kudepend ukuthi le mimoya ingeyani. Yabo, yikho kufanele ukuthi mawufika kumelaphi ethi ezokulapha ngendaba yenhlahla ethinte lezo zinto lezo kuwe, ethinte lamathonga akwembethe, ethinte lenhlahla ekuwe mase ethinta lemimoya ekuwe. Masikhuluma ngemimoya, imimoya izinto ezehlukene, imimoya ehlukene. Khona imoya yamathongo, ukhona imoya evela kumvenqana. Sengisho ukuthi lento yiyo embatha inhlahla yakho. Umuntu ufanele akulungisele lezo zinto ukuze wena into zakho ziqonde. Wena usuke ungaguli, usuke uphila, kusuke kungabuhlungu indawo emzimbeni wakho, kodwa kusuke kulimale le mimoya le ekufanele ukuthi ilungiswe phezulu kwakho ukuze ikwazi inhlahla yakho ukuthi yenzeni, ivuleke, uzukwazi ukuthi isiphiwo ophiwe sona sivuleke.